Noigi mi siba kanda, noigi mi siba chatluba mi singna halakpa kanda, Tairen mana pairaga, ising kiktu aduga thunganda mai thai, karigino haraga pattaba changdanabane hai. Takhellambam Ramananda Maitei Ehagna Masi Nungsizarba Irandam Sigi Paipal Imaibil Singh Irisa Singh da Karigumba Wapham Matang Singh Dukchage Haukiba Mars Ki Tang Kuntaru Numajing Numitchida Sagang Baptist Church na organized Toba outreach program Madaibu Wangang Binanaba invite Toraki Namit today Kom Christian Ichinau Singda Ishogi Apabu Apau Sandoki Aina Makoida Ishogi Apaw Apau Sandoko Matamda Makoina practice Tauramba Chatnabi Amakaki Maramda A Makoibu Ngangki Jaiki Hirabu Chatnabi Asi Ekoi Maidei Chilenau Shingi Chatnabi Gasuyam the Mana Boirami Aina Makoibu Chaiba Ngamba Chatnabi du Palaga Chaiba Ngamba Duda Iram the Masigi Bible Imainbel Maroina Mitei Praja Singna Yamna Waroba Nuaitaba Aina Dharmabu Shittaba Natbu Shittabugumna Kanki Masigi the Muteshu Yam Nuaizade Tudog and Dogna Ikogi MP Show Biriba Inning Toe Shanaja Banashu Magi Tamoy Shona Nuaitaba Pongdoropudu A Tenazere Madu Bukanda Yam Nuaizade The same Namakai Izatibu Nungsise Natbu Nungsise Usithoy the Bakarishu Lazade, community Amatabu, Jati Amatabu, Dharma, Amatabu Singnaba Karishu Lazade, no matter the Ain and Nangbudu, the Singama Zati Bunung Shita with the ngangkhibagi, Mudu Shoi Kibani, Shoi Kibadugidama, a Prajamiamda, Irisa Singda, to do Hendogna, Inning Toshana Zawada, Map to view Haina, Mediagi Tonga, Map Nisiri.